Carlos, ¿a qué te dedicas? Yo soy técnico de sonido, pero mi especialidad es el sonido de la naturaleza, sonido del campo. ¿Y cómo fueron tus comienzos? Empecé casi por una afición, un hobby. Yo era naturalista, pero todos mis amigos eran muy buenos fotógrafos y yo era muy malo. Entonces cambié la fotografía por el sonido y hasta hoy. ¿Y después? Después empecé a ver cómo se comunican las aves, por qué lo hacen. ¿Y para quién trabajas? He trabajado y trabajo todavía para muchas productoras de cine, por ejemplo, haciendo documentales de naturaleza, programas de radio, blogs con sonido de naturaleza, discos. ¿Cuáles son tus lugares preferidos para realizar las grabaciones? Todos los lugares son interesantes, cada uno tiene sus propios sonidos. ¿Y dónde los encuentras? Lugares tranquilos, lejos de las carreteras, del ruido del tráfico, donde no hay aviones. Si queréis salimos y damos un paseo. ¿Sí? Eso que canta ahí es un pinzón vulgar. Y ese graznido allí a lo lejos, muy lejos, pero que tú lo vieras muy cerca, es una corneja. Y allá arriba, justo en la copa de ese pino, está cantando un reyezuelo listado. Es el pájaro más pequeño de los bosques, pesa 7 gramos. ¿Cuál es el mejor momento del día para hacer tu trabajo? Me gustan mucho las horas extremas, muy temprano por la mañana cuando amanece y mejor aún por la tarde a la puesta del sol. ¿Y por qué? Pues porque es cuando las imágenes desaparecen y se convierten en sonidos. ¿Y qué es lo que necesitas para hacer tu trabajo? Lo primero que necesitas es paciencia, mucha paciencia para poder acercarte a sonidos especiales, ¿no? Y luego pues disponer de micrófonos tan potentes como este.